So good morning guys. So today, i-flex ko yung mga vintage na mga shirt na ibebenta natin as pack. So ito sila. Ayan. Kunya tatag. Then meron tayong M&M. Yan. Then ito Ninja Turtle na shirt. Yan yung tag niya. Then ito Obama shirt. Yan yung tag din. Hard tag Delta. So yan. Size XL. Then ito. Ayan. Yan siya. Boot tie yan. Then ito Green Day na shirt yan. Yan, hard tag din. Then ito Jennifer Lopez na shirt. Yan, hard tag din yan. Yan, size XL. Then yan. Yan sila lahat. So 10 pieces yan. So I'm selling this for 2,000 pesos. So yan. Ayan yung blind na shirt. Yan. Hard tag din siya. Yan. So hope DM kayo or PM me sa Instagram or sa page. So thank you.